Narsarsuuminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput. Aappaluttumik kiatillit isereriartortut tassaapput Chileminngaanneersut. Kalaallit ukua puuliaqatiginngilaat, kisiannili ukiut kingulliit arlallit kalaallit VM-imut anngunniartarneranni aporfiliingajuttartut, tassa Chile maanna uali unammersuarnerni siullermeerlutik unammisut isiginnaartussanngorpagut. Unammisussaavaat Puerto Rico. Puerto Rico imatut Panamerikamiut pissartanngorniuttarneranni annertunerusumik pikkorinerit akornanniuttarnikuunngillat, kisianni taamaakkaluartoq ajornartorsiortitsisinnaalluarput. Takussavarput una unammineq qanoq pisoqarluimaarnersoq. Uani unamminermi dommeriussapput Uruguayminngaanneersut Matías Sosa aamma Christian Lemes. Chilermiuni immikkut maluginiagassat tassaapput Rodrigo Salinas, talerpiata tungaani bakkimiittartoq saamik. Nummer 29, taavalu Marcos Oneto. Anførerisaat Marcos Oneto uternikuuvoq sivisuumik peqannginnikuulluni. Taanna assorsuaq ajornartorsiutigisarpaa kalaallit. Taakkua marluk immikkut maluginiagassaapput. Takujumaarparput una unammineq. Kikkut allat aamma paarilluagassaassanersut. Nummer 9, Xavier Freire. Nummer 11, Esteban Salinas. Nummer 12, Felipe Garcia. Nummer 17, Rodrigo Chileminngaanneersut sungiusaasuat Mateo Garalda. Ukiualuit matuma siorna assammik arsarnermi malinnaasartut ilaasa ilisarissajunnersivaat. Saamik Spaniamioq. Siornatigut FC Barcelonami unammisartuunikuuvoq. Misilittagartorujussuarmik Chilemiut sungiusaasoqarput. Sungiusaasuupput Mateo Garalda, Claudio Ira, Roberto Garces, taavalu Marcelo Avendaño. Tassa Garaldap eqqartorpaa uani unamminermi eqqarsartaatsikkut piareersuarnissaq. Jorge Nazario. Atu Puerto Ricomiut arsartui saatinneqartut malinnaaffigilaariarlugu. Nummer 3, Jose Sanchez. Nummer 4, Hector Santana. Nummer 6, Angel Benitez. Nummer 7, Jonathan Robles. Puerto Ricomiut Nummer 9, Jorge imatut VM-imut anguteqqajaasunut ilaasanngikkaluarlutik taamaattoq angisoortaqarasaarput, taamaattumik timimikkut Chilemiut arsartui arlalipparujuit unammillersinnaavaat. Assersuinermi qanoq uninngatissinnaatigiumaarnerat malinnaaffigissallugit assut pissanganarpoq. 16, Luis Hernandez. Nummer 22, Prieto Edwin. Nummer 24, Garcia Orlando. Puerto Ricomiut allaanngikkaluarluni qatanngutigiiaarpassuit. Aap. Assigiiaarpassuit. Angeqqatigiiaarlutillu ilai. Suu. Camilo Estevez. Tassa Puerto Ricomiut sungiusaasuata ikiortaata Camilo Estevezip eqqartorpaa assersuinermi avissaangalersaaqqissaarnissaq uani unamminermi piareersimaffiginiarlugu. Inuiattut erinarsuutit maannakkut pineqalerpoq. Swedemiut inuiattut erinarsuutaat atorneqareermat Puerto Ricop inuiattut erinarsuutaa tulliullugu maannakkut tusartussanngorparput. Imminnut ilassereeriarpata. Gruppe A-mi, pulje A-mi unammisussat Chile aamma Puerto Rico aallartittussaassapput. Ummita issersorneqassammat uani unamminermi pissanganaq. Tassa Chilemiut eqqartorpaat uani unamminermi unammilligassaq imminnut pingaarneq tassaasoq eqqarsartaatsikkut piareertutut misigisimaalernissaq nalunaaqutap akunneri 51 atorlugit Chileminngaanniit Nuummut ingerlaarsimapput. Taamaattumik suli angalanerup qasoqqanartua timimikkut malugisimagamikkit eqqarsaatikkut piareersimasutut misigilernissaq unammersornangaatsiarumaartoq Mathiu Karaldap eqqartorpaa. Taamalu aamma taamatut eqqarsartaatsikkut piareersimanernerup malitsigigaluarnagaa, piumassuseqarneq taanna saqqummertariaqartoq uani unamminermi Karaldap eqqartorpaa. Taavalu sukkasuumik tunioraanniartariaqarlutik aamma eqqartorpaa, Puerto Ricomiut assersuisui timimikkut nukittummata qaangeriarnissaannut periarfissarsiniassagunik tunioraanneq sukkasooq atorlugu tunioraattariaqarlutik, arsartariaqarlutik. Chilep sungiusaasuata eqqartorpaa. Assersuinermi 5-1 aallartissutigiinnarlugu imaassinnaavoq, 3-2-imut nuuttut takoqqaalaarlugit unammisatik qanoq ingerlajumaarnersut. Kisianni unammineq tamamaviaarfiungaatsiassagatippaa Chilemiut sungiusaasuata. Taava Puerto Ricomiut uani unamminermi Danny Brandtip eqqaallatsiarigaa Salinas, Rodrigo Salinas nummer 17-imik kiatilik piareersimaqqissaarfigineqartariaqarpoq. Puerto Ricomiut una unammineq sioqqullugu eqqartorsimavaat. Taavalu aamma sassangaatsiarpallaarnaveersaarlutik sanileriit imminnut suleqatigiinnissaat pingaaruteqarluinnarumaartoq Puerto Ricop sungiusaasuata ikiortaa Camilo Estevez nassuiaavoq. Uanilu unamminermi Chilemiut siulliullutik arsamik aallartitsisuupput. Salinasi pissanganartorujussuuvoq qanoq ingerlajumaarnersoq maluginiarigaana sanigulaarsimasoq, nukkangaatsiarnikuugaluartoq. Qanoq arsartariaaseqassanersoq takujumaarparput. Kisianni aqutsisut ilaanniittarpoq. Måleqattaartartoq. Atortaasoqarsimasoq dommeri naliliivoq, taamalu Puerto Rico frikastertussanngortinneqarluni. Soorluuna 6-0-mut eqqaanarnerusumik Chilemiut assersuinertik aallartikkaat, kisianni maannakkut 3 meteri tikikkaluarpaat, aamma tamanna periarfissarsiffigigaluarpaat Puerto Ricominngaanneersut. Tassa nuna tamalaat unammineranni målmandit assorujussuaq apeqqutaasaramik pissanganartoq takussallugu. Chilemiut Felipe Barrientostaat nummer 1-imik kiatilik uani unamminermi qanoq arsarluartigiumaarnersoq. Syvogtyve-minngaanniit. Nummer 34, Christian Moll. Kukkuunga. Pablo Baeza. Isertitsisuuvoq aatsaaginnaq. Suu. Tamarmik Spaniamiusut oqaluttuugamik uku unammisuusut. Aatsaat minutsini marlunni anisitsisoqarpoq. Immaqaana assersuisut saassussisullu paarlaanneranni kukkusoqarsimammat minutsini marlunni anisitsinermik kinguneqartinneqartoq. Julio Estrada Páez minutsini marlunni anisinneqarpoq Puerto Ricominngaanneersoq. Strafferlutik isertitseriartussanngorput Chilermiut. Tassanilu Salinasip tigussavaa. Periarfissinngilluinnarlugu Rodrigo Salinas Chileminngaanneersoq isertitsivoq. Aallaqqaataani eqqaariigara Marco Soneto, nummer 29-mik kiatilik, Chilermioq. Pissanganassaaq taanna qanoq atorumaarneraat, ukioq affaq håndboldinngivinnikuusimavoq. Taanna aamma nalunngilara Barcelonami arsartarnikuuvoq inuusunnerugallarami. Internationalimi qaffasissumiittuarnikuuvoq. Chilemiut isertitseqqipput. Erwin Kreutzmann isertitsisoralugu. Puerto Ricomiut arsartumik ataatsimik akinnerunerat atorlugu Chile sassasingaatsiarluni assersuinermini pisaatittoraluarpoq aatsaaginnaq. Isertitseriartup iserteriakkani inissilluarpallaannginnamiuk. Tamannalu illuatungaani isertitsivigineqarnermik kinguneqariikatappoq. Isertitsisuuvorlu Pablo Baeza. Aappassaa taakanngaanniit isertitsivoq. Angivallaanngitsunnguupput Puerto Ricomiut ataasiakkaat. Silataaniittut angisoorsuartut taasassaanngillat. Mianersoqqussaaq minutsini marlunni anisitaavoq. Mianersoqqussummik nittaavigineqartussatut ilimagilaaruarakku. Kisiannili sakkortuallaamik tigumminnissimammat Victor Donoso minutsini marlunni anisinneqarpoq. Takussavarput minutsini marlunni anisitaasoqarnera Puerto Ricominngaanneersut atorluarsinnaassaneraat. Aarimmi salloqittaallualaavippoq. Jorge Nazario. Tunniunniartuusariarlugu nammineq isertitseriarnissaminut periarfissarsillualaavissorami. Suu, qaangerlualaavippa. Tassa aamma ilimagisariaqarparput immaqa ilimananngeqqinnaanik ilioriasaartarsinnaanerat Puerto Ricominngaanneersut uani unamminermi immaqa ataasiaqata takusarumaarparput. Arsaq marloriarluni tuttaqattaartikkamiuk Chilemiut taamaalillutik arsamik aallartitsisussanngortinneqarput. Una unammineq aallartippoq, tunioraannerit sukkasuut atortupilussuullugit. Puerto Rico sukkasuumik tunioraanniarsarisaqattaarpoq. Una nummer 4-mi kiatilik Chileminngaanneersoq. Ja, soqqussumik nittaavigineqartariaqassaaq minutsini marlunni anisitaanngikkuni. Straffe. Una nummer 4-mi kiatilik. Erwin Fussman. Tassa taassuma qatanngutaa qeqqaniittuusartoq. Atia eqqaamaqqissaanngilara kisianni Chilemut pingaaruteqarluinnartoq. Taanna arsaqataanngilaq. Qeqqani aqutsisorisartagaat skaadeqqagamigooq. Rodrigo Salinas. Uani unamminermi aappassaa isertitsimmat Chilemiut maanna tallimaraarput. Naleqqanaarsinnarlutik assersuinermi Chilemiut sassariartuinnaavittaramik, taanna aamma appakaaffigineqarnissamik periarfissarsisitsisinnaasarpoq. José Nazario uani unamminermi aappassaa isertitsimmat Puerto Rico maannamut marloraarpoq. Fintillaqqippoq taanna. Suu, aamma Chilemiut assersuisui sassangaatsiaraangata taanna soorlu periarfissarsillattaaniarpoq. Suu. Massakkullu isertitsisuuvoq nummer 9, Javier Frigil, qanoq taasarna, Frigil. Aamma uani tunitillualaavissorpoq titarnerup killinganiittoq. Edwin Brito. Taamaalilluni Puerto Rico pingasoraartillugu. Assut sukkasuumik tunioraanniaqattaartupilussuupput. Målmandip naatsorsoreersinnaagamiuk taamaaleriarniarpoq. Takuinnarpaa. Assa. Nummer 24. Kisianni assit allattorsimaffianniittuutitsinni nummer 24-rtaqannginnamik kinarliusimassagaluarnerpoq aatsaannguaq isertitsisoq asulu kusananaaqalugu. Suu. Chilemiullu aamma ingerlatiinnaq isertitsereerput. Javier Feliz isertitsisoralugu. Puerto Ricominngaanniit bakki saamerleq nummer 10. Taanna assorsuaq silaannakkoorpoq Hector Giraldo. Silaannarmiip sivittajaami. Pissinnikkaarpasippoq. Aamma fintillaqqippassipput taanna. Teknikkiippasilluni. Puerto Ricokkut ajunngitsukasiupput straffertussaassaaq. Aap, titarneq qaangerneqaqqusaanngilaq qaangerlugu nikorfasoqarmat Puerto Rico strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Straffernerat uani unamminermi siulleq. Straffertussanngorpoq José Nazario maannamut marloqaareersoq. Felipe Barrientos. Felipe Barrientos. Uani annaassillualaavissorpoq. Malugiarpara taanna anisuusaariarluni iseqqittarneq. Arsamik arsaarinneriartarneq atorneqallattaasoq Argentinamiut unammimmata arsaleriarluta taanna takuarput. Aatsaannguaq Puerto Ricomiut ilaat aniartortuusaariarluni pakasaalluni arsaarsipallappoq. Taakanngaanniit tulleriiginnarnik isaatitsileraluartoq Pablo Baeza asserlualaavissorneqarpoq. Soorluuna una unammineq sakkortulaakasimmik pisoqarfiullattaaniartoq. Sukkasuumik arsaq ingerlanniaqattaartorujussuugaa taavalu assersuisut aamma qajassuanngivillutik asseeriartarlutik. Puerto Ricokkut ingerlalluariaruni naligiiffiusinnaarpasippoq. Arsartui ajunngitsorujussuupput. Pablo Baeza uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Taamaalillunilu Chile arfineq-pingasoraarpoq. Oqimaajaarpasitsigaluni ajunngeqaaq imaattoq. Imminut oqigikujuppasilluni finterpaa qaangerlugulu ilaa. Assa. Piareersimanngitsoortillualaavissorpai. Julio Páez. Ingerlassiinnaavillu Chilemiut isertitseriikkattapput. Sebastian Ceballos. Isertitsimmat Chile qulingiluaraarpoq. Tassa isertitsisoqarniariartoq sukkasuumik arsaq aallartinniarsaripallattaramikku assersuisut isertitsereernerup kingorna piareeriartupallattarnissaat pisariaqartussaassaaq. Aportaangajalluinnaqqissaarpoq kisiannili uani sakammagu minutsini marlunni soorlu anisitsinermik kinguneqarsinnaagaluartoq. Suu, ingerlaffigigamiuk sanianinngaanniit. Aappaluttulerpaa ingerlaannaq. Suu, ulorianarami taamatut sanianinngaanniit ajaqqusaannginnamik pissittut. Sakkortuumik aqqunartoqarsinnaammat toqqaannartumik aappaluttuligaavoq. Nummer 14-imik kiatsilik, Julio Páez. Saamik ajunngivissumik bakkit talerpiata tungaani saassussinermi periarfissarsiuiniarnermi unammilleqattaartupilussuannguleraluarluni tassa minutsit 12 sinnilaaginnarlugit arsaqataareerluni unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarpoq. Tamatumuuna maannakkut Hector Santana strafferluni isertitseriartussanngorpoq, isertitsuulumi. Erwin Fuchsmann målerpoq. Aap, Erwin Fuchsmann, maattoon Puerto Ricomiununa nummer 4 taatsiga qiviartoraluarpara. Atii aamma sungiunniagassaapput. Suu. Puerto Ricominngaanniit nummer 8-mik kiatilik. Assorsuaq pikkorippoq. Soorluuna malunnaataangaatsiassasoq. Ammaassisaqattaarnerit, måleriarnerit. Paarilluagassaalaarpasippoq nummer 8. Puerto Rico taama sukkatigisumik tunioraannermik ingerlatsiniarpat Chilemiut assersuisuisa sukkasuumik sanimut nikeqartarnissaq taanna sapanginnaveersaaqqissaartariaqarpaat isaatitsivigineqarpallaassanngikkunik. Eqqaariikkat appakakkaluarpoq aamma. Suu. Dommerip talinik kivippaa. Taliatigut tigummagu minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq. Arsamik tiguserialersoq sukkasuumik saassussiniarnerat unitsinniarluguunnguatsiarpoq. Taliatigut tigummagu Puerto Ricominngaanneersoq José Sánchez minutsini marlunni anisinneqarpoq. Minutsit 14 ingerlariinnartut pingajussaat anisitaasoqarpoq massakkut aappaluttoq ataaseq. Aap. Unammineq sakkortulaarpoq. Taama oqarsinnaavugut. Assa. Pablo Baeza uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Oqilanerpaarsuugunanngikkaluarpoq Pablo Baeza, kisianni suu, taakanngaanniit assut isertitseriallaqqippoq. Isuata tungaanut talerpiata tungaaninngaanniit saamiunini assut atorluartaramiuk. Tassani immaqa maluginiagassat ilaat Salinasiminngaanniit målinik tuniorarneqarpoq. Salinasi pikkoriffigigamigit ilani ammaattaqattaarlugit. Takkuaajuna ingerlaannaq ammaakkaluarpaa akianoorlugu. Salinas pikkorittupilussuuvoq. Nammineq måleqattaaginnarnini ilani aamma ammaanniartaqattaartarpai. Taamaalilluni Floyd talerperlermiittoq massakkut sisamaraareerpoq. Tassa Floyduffigalugu iluarpaseqaaq Salinas. Puerto Ricokkut strafferlutik isertitseriartussanngorput. Assut nukittorpasippoq titarnerup killinganiittuat nummer 22 kiatilik Edwin Prieto. Tigumminiarsuataarneqaraluarluni periarfissarsigaluarami. Victor Giraldo uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Målmand sillimanngitsoortilluarpaa. Aportaavoq. Aamma apunngilaarnerani arsaq tunniunneqarsimasoq dommerip nalilersimasinnaalluarpaa. Suu. Taava aamma taamaappasikkami tunniukkamiuk suli apuinnagu. Tunioraanneq qanoq ittormita Puerto Ricomiut maannakkut aallartinniarpaat. Qeqqani aqutsisuat taaka José Nazario. Isumaqatigiissutaasumik oqaluppaluppoq namminerlu isertitsilluni. Kisianni tassa taanna immaqa marluk pingasoriarlugit takuarput Chilemiut isertitsiffigineqaraangamik ingerlatiinnaavik sukkasuumik arsaq aallartikkiartupallattarpaat. Sukkasuumillu saassussinermut taaneqarsinnaalluartumik saassusseriasaartarlutik. Taamaalilluni aatsaaginnaq Sebastian Ceballos uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Tassa Puerto Ricomiut mumikkunik imaluunniit team timeouternermi taanna eqqartugassarisinnaalluarpaat isertitsiffigineqarunik pingaartumik taanna Maanna team timeout. Puerto Ricomiut piumasarivaat. Simplemente lo que tienen que hacer es lo que han practicado. Hacer los sistemas, tienen que hacer ataque largo. No me van a lanzar después de dos o tres lanzamientos. Vamos a hacer lo que hicieron cuando estaban en inferioridad. Y entonces, en el trabajo del cambio, estamos demasiado ansiosos allá afuera. Y entonces hay dos o tres que están ahí y no sabemos quiénes son los que van a cambiar. Tú tienes que, cuando vayas a cambiar, tienes que hacer el cambio largo, el cambio rápido. Ahora, no podemos hacer dos cambios, tenemos que hacer un solo cambio nada más. Y los zurdos que están por acá tienen que trabajar bien pendiente. En el repliegue defensivo, en el repliegue defensivo, ustedes vienen para acá, me están dejando la lista aquí nada más. Entonces, cuando el balón está aquí, está él solo contra tres. Y el balón no está al lado de él, está aquí. Ahí tenemos que cortar bien eso. Correcto, correcto. Oye, que el ataque, espera que vaya. Atiendan, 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 atiendan. Uno, tres, Puerto Rico, uno, dos, tres, Puerto Rico. Tassa taanna arsap sukkasuumik aallarteriasaarneqartarnerani taakaniisua tungaani nummer 2-mik kiatilik isertitsiffigineqarnerup kingorna aallartitseriasaartarnermi sukkasuumik arlaleriarluni maannamut saassussereersoq eqqumaffigineqartariaqartoq, Haleski Garciap Puerto Ricomiut sungiusaasuata eqqartorpaluppaa. Taavalu apaqqusseriarnissat taakku aamma eqqartorlugit. Ajunngivissumik nummer 8 taanna naammassisaqattaarpaa. Minutsini marlunnik anilitaavoq nummer 9, Javier Feliz. Taama pineqartussaalluni inuttaata nalornisigerpasinngivipppaa. Kingusinaarfigalugu assernerlioramiuk. Puerto Ricomiut ila tunioraakkaangamik ajunngivissukasimmik tunioraattarput. Ilumut. José Sánchez uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Arsartumik amerlanerussuteqarnerminni tunioraannissamut isumaqatigiissut maleqqissaarpasillugu tunioraakkamik isuaninngaanniit isertitsinissaq iluatsippaat. Suu. Uani saassussisariaasii assut Europamiuninngaanniit allaanerupput. Eqqumiilaartumik kisianni ajunngitsumik. Tassami ila. Siumut naatsorsoruminaattumik. Suu. Christian Moll, Chileminngaanneersoq, uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Chile arfineq-pingasoraarpoq. Aammalu Puerto Ricomiut maannakkut isertitseqqillutik. Emmanuel Fernandez, uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Puerto Rico qulingiluaraarpoq, Chile 13-eraartoq. Målerpassuarnik siuartaaliortuarpaat Puerto Ricomiut qanillivissoqqanngikkaluarlugit kisianni aamma katataarujussuarnersaaqqissaarlutik Puerto Ricomiut maannamut akiulluataartupilussuupput. Assa taanna pikkorippoq nummer 2 kiatilik. Ilummut missillaqqissorujussuuvoq Sebastian Ceballos. Uani unamminermi pingajussaa isertitsisoq. Ilummungaatsiarsuaq pissittarpoq. Suu. Angivallaanngilaq. Taavalu nukittoorsoorpasinnanik kisianni pissinnikkaarujussuuvoq. Nummer 22 kiatilik Edwin Brito. Aappassaani isertitsivoq. Målit nikingassutaasut sisamaarusaarput. Kisianni qularnanngilaq una unammineq tassami minutsini marlunni anisitsinerni arlalipparujunnik kinguneqareersoq nukippassuarnik atuiffiuvoq. Hector Giraldo uani unamminermi Aappassaa isertitsimmat. Puerto Rico målinik pingasunik maanna kinguarsimalerpoq. Salinasi aappassaa taamatut tunniusseriarneri iluatsinngillat, malunnartumik sassarnerulerpoq fløjimiittuat, tunniuterialernerani sassareeqqalluni. Takanna sungiusaasuata soorluuna aamma naviupassakkaa. Peraltap Salinas animmat oqaluutimmersoramiuk. Assersuilluartupilussuupput Puerto Ricokkut. Assorsuaq piumassuseqarpasipput Puerto Ricokkut. Uppererpasippaat. Ajornartorsiortissinnaallugit. Suu. Taanna unammineq sioqqullugu pilersaarutaannik paasiniaaffigigakku eqqartugartik maannamut ajorpallaanngitsumik naammassivaat, Puerto Ricomiut assersuinerminni sanileriit suleqatigiilluarnissaat sungiusaasuata eqqartoramiuk maannamut unitsitsilluaqattaartupilussuupput. Suu. Soorunami qaangerneqallattaapput kisianni amerlapput soorlu aajuku sanileriit qeqqani suleqatigiillutik unitsippaat. Sillimanngitsoortillualaavissorpai. Erwin Bushman. Pingajussaanik isertitsivoq. Aap, suu, tassa eqqaalerpara kingullermik Panamerikamiut pissartanngorniummata Bushmanip taassuma qatanngutaa assut kalaallinut unamminermi aamma arsarluaqisoq iligiinnut sunniuteqartupilussuulluni. Tassa. Malunnarpoq ila qatanngutigiiaartoqartartoq aamma. Argentinami aamma qatanngutigeeqarput pingasut. Panamerikamiut Simonikkut. Suu. Kia ataatigut tigummigamiuk arlaannik kinguneqartinneqarsinnaalluaraluarpoq una aatsaannguaq pisoq. Suu. Suu, Panamerikamiut ukua arsartui arlallit qatanngutigiiaartartut. Uagut aamma coachmannertaqarlutalu holdmandertaqarpugut. Suu. Aajuku eqqaatsiarpugut coachmannikkut. Assersuilluartorujussuupput. Suu. Nummer 15-imik kiatilik. Kali Gutierrez. Immaqa Kaaleeqqami taasarpaat. Taanna tamatumuuna piareersimaffigilluarpaat team timeouternerminni aamma Puerto Ricomiut eqqartoramikku, isertitsinerup kingorna arsaq aallartinneqaraangat utipallattarnissaq nummer 2-mik kiatilik arlaleriarluni arsap aallarteqiapallannerani taamatut isertitsinissaminut periarfissarseqattaareersoq Puerto Ricomiut eqqartoramikku maannamut aatsaannguaq isertitsereernerminni taanna piareersimanertik iluatsilluarpaat. Nummer 2 arsarluaqisoq Sebastian Ceballos maannakkut anisikkallarneqarpoq. Taakku nummer 5-imik kiatilik Elias Ujanson isertinneqarluni. Minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq kingusinaarfigalugu tunuani tigummigamiuk. Assut anisitaasoqallattaaginnarpoq. Suu. Unammineq aallartimmalli. Minutsit 12 ingerlariiginnartut aappaluttoq. Suu, massakkut 10 minutsit anisitaasoqaqqareerpoq katillugit ila. Rød korti ilanngutereerlugu. Imatut sakkortoorujussuarmik pissusilersoqattaanngillat kisianni sanianinngaanniit ajattaanerit amerlagamik. Taakkua minutsini marlunni anisitaassutigisaqattaarpaat. Erwin Bochmann, uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat. Chile maannakkut 16-eraarpoq, Puerto Rico 12-aartoq, minutsit sisamat sinnilaaginnarlugit amigaataapput muminnissamut. Målit nikingassutaasut sisamaarusaartuarsinnarput. Puerto Rico uani unamminermi ajugaanissaat ilimagineqanngereersoq taamaattoq muminnissaq sioqqullugu arsarnermi arsarlualaavissorput. Normu 10 silaannarmiilaavissortarpoq. Soorlu immaqa inuusukkasikkallaravia. Assorsuaq pissillaqqippoq. Suu. Aamma una. José Nazario. Puerto Rico strafferlutik isertitseriassapput. Una qanormita kinguneqartinneqassava? Aporamiuk. Immaqaana kiinnamikkut arlaatigulluunniit aporsimasoq. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Takanna Edwin Forssmann piareerpoq. Aammalu tiguaa målmandip Pascual Pacheco. Pacheco. Soorluuna uanga Puerto Rico faninngoqqajaasunga. Aap. Arsarnera assut nuannarivara. Aamma sukkasuut. Sukkallutillu piumassuseq annertooq uani minutsit 27 siulliit takutikkamikku. Suu. Arsarnera nuannertorujussuuvoq. Annertoqarsimasinnaammat dommeri siggapallakkami aajuna aqqiusinneranni takussavarput. Una arsamik tigummimmat straffemilluunniit kinguneqangajassinnaagaluarpoq aatsaannguaq titarnerup killinganiittoq tunineqarmat titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqartoq nuisagami. Immaqa una annernasoralugu taanna nakkunnermut sumut tummaqqanersoq. Dommerit arajutsisoorsimasinnaalluarpaat. Assa. Fintertoq. Assut, qallunaatut kropsfintimik taasarpaat, timini atorlugu assorsuaq nummer 10. Hector Giraldo, minutsit 28 siulliit takutitsilluaqisoq. Salloqittaallualaavissoraluarpoq. Joo. Oj. Ai. Ala. Assersuisunut allaat sillimanngittaartikkaluarpai. Aammalu nummer 5, Elias Osaarun, qanoq? Ojarsson. Ojarsson. Eliasip uani unamminermi isertitaa siulleq. Minutsi ataasiinnanngorpoq muminnissamut. Puerto Ricomiut. Qiimmassaqatigiissinnaalluarput muminnermi iluatsitaat amerlapput. Aamma Chilep aallartinniasaarneranut aamma pissutaaqataasinnaalluarpoq unammineq sioqqullugu sungiusaasuata eqqartugaa nalunaaquttap akunneri 51 atorlugit Nuummut ingerlaarnikuugamik. Taamatut sivisuumik angalaneq arlaatigut timikkut sunniussimassagami timmisartornerinnaasimaнаvianngikkaluarpoq aamma arlaatigut arlaannik uninngalluni utaqqineq. Suu. Qasunartarami. Utaqqiinnarnerluunniit aamma qasunartukasiusarami kikkulluunniit angalasartut aamma taanna nalunngilluarpaat. Suu. Una Amerika Kujataaninngaanniit imaluunniit Amerika Kujataanut angalaneq sivisoorujussuusarami. Immaqa 13 timeminngaanniit 16 timer tungaanut Europaminngaanniit ikaartoqartarami. Saniatigullu timmisartoqarfinni uninnganerit. Assigiinngitsullu. Aqqutaa takivoq Kalaallit Nunaannut. Malunnarsimassaaq arsartunut soorunami. Erwin Preto uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat målit nikiassutaasut pingasunngortipput. Puerto Rico 14-eraarpoq, Chile 17-eraartoq. Kukkunagu oqarsinnaalluarput aqqussua. Team timeout. Sekundit arfineq-marluk atorlugit Karalta qanormita arsartuminut naalakkiissava. Vamos a meternos, ¿vale? Si se saca aquí la falta, vamos a meternos en el minuto 15. Pasamos, metemos el pase rápido, pivote. Pivote aquí, pase rápido al otro lado, buscamos un 1-2, el pivote o la situación esta. ¿Entendido? ¿Entendido? Dale. Va, vamos, compadre, vamos, vamos. Venga, va, vamos, dale, bueno. Dale. Un, dos, tres. Vamos, güey. Arsap aallartinnerani titarnerup killinganiittoq taavalu bakki talerperleq taavalu qeqqani arsamik aqutsisoq suleqatigiillutik arsaq aallartissinnarlugu qaassimik taakunga saamiata tungerpiaanut Chilemiut misilinnialerpaat. Takussavarput iluatsikkumaarnersoq. Suu. Saamiata tungaa ammarniarsarinialerpaat. Salinasiminngaanniit aallartilluni. Sekundit arfineq-marluinnaat periarfissarivaat. Taava saamianut ikua. Aammalu straffe. Iluatsillugu. Straffe. Suu. Tassa Karaltap misilittagartunersuani takuteqaa. Sekundit arfineq-marluinnanngortut muminnissamut. Sekuntimininnguit taakku atorlugit isertitseriarnissamut periarfissarsiornissamik naalakkiigami straffe. Suu, aamma målit tamarmik pingaaruteqaqigamik semifinalernissamut. Apeqqutaalersinnaasarami aamma tamakkua. Rodrigo Salinas strafferluni isertitsimmat mumipput. Chile 18-eraarpoq, Puerto Rico 14-eraartoq, målit nikiassutaasut sisamaarusaartuarsinnarput, aajuna strafferluni isertitsinera. Minutsit qulit missiliorlugit maanna oqaloqatigiittoqartussanngorpoq. Oqaloqatigeeriarpata maani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput uku unammisut aliikkusersuilluaqisut malinnaaffigeqqissallutigit.